Olar saña sasıq, teşik kötlü qurt dep ayttılar. Özbekistandan qayerdensiñiz? Menmi? Evet. Men Degirmandan. Kontsert Allağa biñ şükür olsun pek yahşı keçti. Demek ki, qayerde yaşa yaşasa yaşasın halqımız, epimiz bir fikirdemiz, bir ğayedemiz, bir tarafqa baqamız ve bu bizni pek quvandırdı bugün. Eñ esası, olarnıñ yüreklerinde qırımtatar menligi olsun, yani. Elbette, bu belkim felsefedir, lâkin eñ esası mına ana tilimizni bilgen, ana tilimizni bilmege, ögrenmege istegen seyircilerimiz bu yerge kelse, bizler çoq memnün olur edik. Yani bu maqsat ile aslında Qırımda yaşa şousı tizildi, ana tilimiznen bağlı şaqalar, külünçli levhalarnı ikâye etmektir. Во-первых, очень приятно присутствовать на именно крымско-татарском представлении. Э, очень колоритно, очень весело. Э, шоу-программа составлена очень хорошо, насыщенно. Нам очень понравилось. Мы пришли всей семьей. Pek memnunım mında kelgenimiz içün aqayımnen beraber ve men isteyim daa da öyle çoqça kontsert olğanını Kezlev şeerinde. Biz er vaqıt kelecekmiz. Em de konkursta teşkil ettim, em de able güzel güzel bahşışlar berdiler bizge. Их деятельность на данный момент заслуживает нашего внимания. Гордимся, что у нас есть такие ребята, которые именно вот хорошо себя проявляют и очень талантливы. Очень рады за наш народ, то, что собрались вместе все и говорят на нашем языке непосредственно, и что поднимают нашу культуру. А к нам в Евпаторию приехали они первый раз. Поэтому для нас это, конечно, новое, приятное очень. И не только музыка, не только песни, но и юмор. Мы очень довольны.